seiklused Ameerikas jätkuvad. Teeme läbi kõige rõvedama katsumuse oma elus. Ainult Ameerikas reaas, ainult Ameerikas. Kuuleme õudusjutte elust trailerparkis. I killed them all. Ja sõidame ökokogukonda, mis paljude hinnangul on hoopis sekt. Then we shot the cat. We didn't see a very big problem with eating it, so we ate it. Ma pole ise vaaks natuke soola juurde. Ma viisakas, et see hakka küsima ka. Sevakin ja Valting versus Ameerika, nüüd Elisa Hubis.